Ciriruriruririririr. Widih, lihat teman-teman. Wow, ada mainan berserakan teman-teman. Widih, lihat banyak sekali. Wow, ini mainan di bawah air kayaknya teman-teman. Lihat itu tertutup pasir. Widih, widih, lihat ada yang besar-besar. Wih, keren teman-teman. Banyak sekali mainannya. Wadidaw, wadidaw. Ayo kita bersihkan. Wih, kita mulai dari yang ini dulu teman-teman. Lihat pasirnya tebal sekali. Wow, kita dapat bus CSP Basuri teman-teman. Wih, keren sekali. Kita kumpulkan di sini dulu. Wow, ayo kita bersihkan ini yang warna putih teman-teman. Wih, kira-kira mainan apa ya? Kita siram-siram dulu biar pasirnya hilang. Wow, lihat. Kita dapat mobil ambulan teman-teman. Wih, keren sekali. Kita kumpulkan, nanti kita bawa pulang. Wow, lihat. Ini ada yang tertimbun. Wadidaw. Ayo kita bersihkan. Wih. Wow, kita dapat mobil pemadam. Wih, mobil pemadam kebakaran warna merah teman-teman. Wih, keren sekali. Wow, ayo kita bersihkan yang warna kuning ini. Kira-kira mainan apa ini? Wow, kita dapat loader. Wah, keren sekali. Ada loadernya teman-teman. Wih, kita bersihkan yang panjang ini teman-teman. Wadidaw, lihat berpasir sekali. Wih, kita dapat kereta cepat teman-teman. Panjang sekali. Wow, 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 keren. Wow, kita bersihkan yang warna hijau ini. Lihat, sudah ketahuan mainannya teman-teman. Ini ada mobil Jeep Off-Road. Wah, keren, buat bermain di pegunungan. Wih, keren sekali teman-teman. Kita dapat mainan Jeep Off-Road. Wih, ini ada yang jumbo. Wow, kita dapat yang jumbo teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wah, ini besar sekali. Wow, lihat. Kita siram-siram dulu biar pasirnya hilang teman-teman. Wah, kotor sekali ya. Sangat berpasir teman-teman. Wadidaw, sudah terlihat. Kita dapat truk molen. Wih, keren sekali teman-teman. Kita dapat truk molen. Wow, ayo kita lanjutkan. Kita bersihkan yang warna putih ini. Wah, banyak sekali mainannya teman-teman. Kita cuci sampai bersih pokoknya. Wow, kita dapat mobil polisi. Lihat ada lampunya. Wih, keren sekali, ada matanya. Mobil polisi. Wah, mobil polisi atau mobil patroli. Wadidaw, lihat ini ada yang panjang sekali. Wah, panjang warna pink. Wah, kita bersihkan pasirnya. Wih, kita dapat bus telolet atau bus basuri ya. Kita dapat bus pokoknya warna pink. Wah, keren sekali busnya warna pink teman-teman. Wow, ini ada yang warna merah. Wih, lihat. Ini pasirnya tebal sekali. Ayo kita cuci. Kita cuci sampai bersih ya. Kira-kira mainan apa? Wow, ini kita dapat bus. Bus yang ada di Tayo. Wih, keren sekali. Lihat, ada matanya, ada bibirnya. Wih, keren teman-teman. Lanjut kita bersihkan lagi. Kita bersihkan yang ini dulu, yang besar. Wow, ini apa ya? Kayaknya bus teman-teman. Cuman bus apa? Wow, kita dapat bus tingkat. Wih, keren sekali. Kita dapat bus tingkat teman-teman. Wow, keren. Lanjut kita bersihkan yang kuning ini. Wih, dilihat kita dapat truk oleng. Truk oleng yang berlumpur. Berpasir, bukan berlumpur. Wow, lihat. Truk oleng warna kuning. Wah, ini sudah bersih truknya teman-teman. Wow, keren. Lanjut kita bersihkan yang ini. Wah, lihat kita dapat yang besar lagi.
Wah, kita siram-siram dulu ya teman-teman. Soalnya ini kotor sekali, lihat. Pasirnya banyak sekali. Nah, sudah terlihat kan? Ini ada mainan. Wih, ini mainan mobil. Wah, keren sekali lihat teman-teman. Wih, ini ada mobil racing. Wah, mobil balap ini teman-teman. Wih, keren-keren. Kita cuci dulu sambil bersih ya. Wah. Wow, beneran. Kita dapat mobil racing. Wah, mobil balap. Wow, keren sekali. Ayo kita cari lagi. Kita gali-gali di sini teman-teman. Siapa tahu ada yang di dalam pasir ya. Wah. Wah, kayaknya sudah nggak ada lagi teman-teman. Videonya cukup sampai di sini dulu ya. Teman-teman jangan lupa tonton video selanjutnya teman-teman. Dadah, salam sehat selalu.